Tuni khu ahin thusim in sei u hitin. Mi bangin thusim sei jing na kihile chun ngainom um thei a khan seidoh ding hin hijongle tuni apatna ahin lungset tah in nei ngailhung peh uvin tin jong naheng uva kahung tao masan ahi. Tun thusim patna nei jeng u hitin masang lai ahin nungah khat le gollhang khat hi kilungset tah in hinkho ahin mang lhonin leiset mihem ahi jeh uva chun themjil lou thei ahi lhon lou phat in numeinu chu adalhan pasalpa chu sepai lhai in achen ahile sepai agalhaina mun a chun ahung lhaidoh in ama jong in langa ahung kile in numeinu toh chun chomkhat lungset hinkho nomtah in ahin mang lhonin calling letter ahung tan pasalpa jong chelou thei ahitapon achen ahile numeinu chu in in aumin akhomun u chu hi a le Gamphajol akitin amaho kho chu thinglhang kho gamlha tah ahin a bazar kainau jong agam a gamlha ji ahin nikhat hi bazar kai in achen ahi ahile numeinu chu in a achangin aumin nikhat hi aloi hon bazar kai dingin atemin ahile ama chun anompon. Ipi bola bazar kai a iche diu ham, i bazar kainau gamlha toh kei kanompoi atin ahile loi ho chun atem atem uvin ama jong ahung nomin ahung che tan ahi. Ache khom uvin ahi ahile ache che uvin ahi ahile chun lamka a kho ahin agih pau vin aloi ho ama achangin lamlen lang chu ajon tan ahi. Lamlen ahung kai in chomkhat jouva hin in lang kile ding atile kho ajin phat in thinglhang a um mi inko jong hao behseh lou ahi jeh a chun a bazar kaina mun a chun hung ge ding jong hithei lou khat na khun ahung um tan jeh a chun ama jong kage ahi a le ka inkote lunghang ding ahin kei in langa che tange atin loi ho komin ahung kile in ahi ahile lampi in kho ahung jin tan ngahmun ati khat uva hin chomkhat atou pan ahi ahile gollhang chapang ho phabep khat toh akisuton amaho chun adasa san asuse uvin akai in apeng louvin alhauvin ahi ahile achun aman jong lungmong mo tah in a in lang ahin kijot tan ahi. Ajing nikho ahin alupna in akap in akigel in ahi ahile hichan gei thil kitoh tah leiset a ipi kabol bol nalai ding ham. Kadongmapa inkoten la eidei lou leiset a kei kahin lou aum tapoi atin a insung uva akikhai lih tan ahi. Insung uva akikhai lih in anu le apan kot akiuvin boinu kot hongin kot hongin tia akil le kou le kot ahon lou phat in kot chu alho hong uvin alut uvin ahile numeinu chu athilong chu ana kikhai lih tan ahi. Ama joh chu ana kikhai lih in ahi. Phat chomkhat ahung che che in dap lai December ahung lhung tan ajipa hin masang nakidei lhon lai a chu kahung doh ding kon teng le hiche lai khosah uva lhanmol a hin eina ngah in atin. Amani kingahtona ding asei lhon lhanmol jong chu akho uva patna kilometer 12 ho vel hiding ahin. Phat ahung che che in apasalpa chu in langa ahung kile doh tan ahi. Ahung kile doh in ahung in ahi a le aseina mun lhanmol a chun anumeinun ana ngah tah bah in anumeinu hitalouvin lhagao joh ana hitan ahi. Lhagao joh ana hin kipah tah in akimuto lhonin chomkhat hi atou lhonin ahile pasalpan ibola namitmol ho chu sao uva ham tile numeinun he u nang hung nading kavet vetna kamitmol sao uva ahi. Ale ibola nakeng tin ho chu chan chan pha ham ti. Nang hung nading lampi kavet vetna a keng tin ho sao lou ahitai tin chomkhat akihoulim akihoulim lhonin ahi a le pasalpan ginmona neokhat ahin nei tan. Aga sih vet ji ahile amit a tui tete ahin pha jin akiheimang le pha jiji. Chujouva chun pasalpan sei ding hetlou phat in boinu kajun gathang e tin ahile he o la hin tha jengin ipi najachat ham eini le eini kikan natin. Chomkhat jouvin pasalpan kilepdoh nading angaiton. Ka e aso e ti jongle la hin tha jengin atin. Ti phat na chun pasalpan sei ding hetlou phat in meisel khat neisep peh in neiginmo mong mong le hiche meisel um laisea chu kaum ding aumlou teng kaumlou ding ahi ati. Atin ahi ahile numeinu chun meisel asep peh in hiche hi kichoi in lang gathan atin. Pasalpa chu etha talouvin thingphung khat na hi meisel chu akan beh in pasal mi sepai lhai hat ahin alhai in meisel toh chun thing akan beh in langa alhai tan ahi. In langa alhai numeinun iti meisel khu la um um jengin ama la hampoh tapon tin agaven ahile ana um tapoi mi numeinu chu lhagao ahi jeh a chun lamjot tho lou leng tho ahin pasalpa chu sepai lhai hat ahin alhai alhai ahi a le numeinu chu mol khat kal ni tia asah jeng a, ahung len jeng ahile, pasal pa inkote hin a imu kit uvin, "He pa, he pa," tin kot akival le apan kot ahung hon le, numeinu chun a in kot bul chet u ahin phah in, ti phat na chu insunga lut phat na chu numeinun bol ding hetlou manin a in mai uva loichal a um chu asih lih in adalha tai. Ajing nikho chu Christmas ahin, Christmas a hi pasal pa hi akigel tan ahi. Potdoh ding ati le la, dongmanu lhagao vin asuhboi boi jiji a chun, anu le apa hin, "Boipu, nang jong hung potdoh pan pan a, lenkhom a khatvei beh hung jaovin," ati le, "Henge he nu, nangho napotdoh masa uvin lang, tengle kei olten in ahung nange, hele hu in ahung nange," atin. Chomkhat a in a aum in, kot akikam khum in atouvin ahi a le, kot hi hung kisupoh lah lah in, hung kikiupoh lah lah in, pasal pa hin gahon a ahile koima aum ji pon. Chujouva hin aman ahet phat in, "Ibola hitia hi neisuhboi boi ham, ipi jeh a hitia hi na um ham?" tia adoh ahi ahile, "He u, nang napotdoh jouva chun kaloi hon bazar kai dingin eitem tem uvin kachen ahi ahile, amaho lampi in mi in in ahung geh den uvin, kei kachanga in sol uvin, lampi a pasal chapang hon kadasa san eisuse uvin, nanu le napan eidei lou ta chun ahile kalunghang behseh a insunga kakikhai lih ahitai," tin gollhang pa jong akap in, "Ibola hitia hi na um ham, kei neina ngadoh a iti ham?" ana tin ahi. Thusim hichan hin akichai tai. Hiche thusim a pat na kijildoh ding uva idei ahi, minu mipa ten ichate dongma ho hi mo adei momo bol lou ding ahi. Thusim hin ngailhung uva nabonchauvin nachung